Fjölmargir sem teknir eru við innflutning á fíkniefnum til landsins sitja í gæsluvarðhaldi á Hólmsheiði. Hópurinn hefur stækkað á undanförnum árum og kemur í veg fyrir að fangar geti hafið afplánun dóma sinna. Forsætisráðherra Úkraínu segir þriðju heimsstyrjöldina geta brotist út ef Rússland vinnur stríðið. Mögulegt að frumvarp tugmilljarða dollara stuðning við Úkraínu verði samþykkt í Bandaríkjaþingi á laugardag. Bormenn frá Vegagerðinni kanna jarðlög á hafsbotni fyrir væntanlega sundabraut í Reykjavík. Vinnan gengur vonum framar. Tæpir milljarður eða 12% jarðarbúa er á kjörskrá á Indlandi. Þingkosningar hefjast á morgun í þessu fjölmennasta ríki heims. Hugmyndir eru uppi víðtæka sameining á Suðurnesjum og yrði sameinað sveitarfélag álíka fjölmennt og Hafnarfjörður. Tilfinningar íbúa eru blendnar. Komið sæl. Fjöldi gæsluvarðhaldsfanga í fangelsinu á Hólmsheiði hefur þrefaldast á undanförnum árum og kemur í veg fyrir að aðrir fangar geti hafið afplánun dóma. Margir úr hópnum eru handteknir á Keflavíkurflugvelli. Hvað eru margir gæsluvarðhaldsfangar hérna núna? Sko í heildina erum við með það bil 60 gæsluvarðhaldsfanga og þeim hefur fjölgað, þeir hafa þrefaldast í fjölda á síðustu árum. Þannig að þetta er alveg gríðarlega aukið álag á fangelskerfið. Þar af veru oft í kringum 20 sem koma frá Keflavíkurflugvelli. Samkvæmt lögreglunni á Suðurnesjum voru slíkir fangar 17 í dag. Þar af voru 16 teknir við innflutning á fíkniefnum. Fyrir nokkrum dögum voru gæsluvarðhaldsfangar frá Keflavíkurflugvelli yfir 20 en þeir eru yfirleitt ekki færri en 12 til 13. En þetta þýðir jafnframt það að aðrir fangar þurfa þá að bíða tilvonandi fangar, afplánaðir fangar og þeir sem eru þá að plana vararefsingu fésekta, þetta fólk þarf að bíða meðan að fangelsin eru full. Gæsluvarðhaldsfangar eru í forgangi, þannig að það er staðan já, og kemur reglulega upp og þurfum fleiri pláss og betri nýtingu og það er það sem stendur til þó að það sé talsvert í það. Upp á síðkastið hefur því gerst að fangar mæti til afplánunar á Hólmsheiði og sé hreinlega vísað frá. Þurfa fangarnir bara að bíða eða? Já, það getur gerst og við höfum verið að veita fólki frest á afplánun og sumir vilja frest og þá veitum við það ef við komum til ekki hættulegur en ég undirstrika það að fólk sem er í virkum brotum og er talið hættulegt að það er líka í forgangi að koma inn. Svona biðtími, dregst hann þá frá afplánunartíma eða? Nei, það gerir það ekki. Þannig að þá er fólk í raun og veru bara í biðstöðu með líf sitt? Já, það er þannig. Sem betur verið ekki mjög lengi ef fólk vill koma inn þá er það líka í forgangi þannig að hérna við tökum þá fólkinn eins fljótt og mögulegt er. Mögulegt er að sjaldgæf samstaða náist á Bandaríkjaþingi á laugardag þegar þingmenn greiða atkvæðum 61 milljarðs dollara hernaðarstuðning við Úkraínu. Forsætisráðherra Úkraínu segir að sigur Rússa gæti hleypt þriðju heimsstyrjöldinni af stað. Hreyfing komst á tveggja mánaða pattstöðu í gær þegar republikanar á Bandaríkjaþingi lögðu fram frumvarp hernaðarstuðning. 61 milljarð dollara til Úkraínu, 26 til Ísraels og 8 milljarða dollara til Taívan. Það er næstum sama frumvarp og demókratar komu langleiðina gegnum þingið fyrir tveimur mánuðum síðan en strandaði á seinni atkvæðagreiðslu í fulltrúadeildinni. Þeir sem eru á móti þessu nýja frumvarpi eru harðlínu republikanar. Marjorie Taylor Greene boðar vantraust á leiðtoga republikana í fulltrúadeildinni, Mike Johnson, ef frumvarpin hljóta þinglega meðferð. Johnson þarf því að leita á náðir demókrata stuðning. Hann verður ekki auðsóttur en það er góður möguleiki á samstarfi. Joe Biden Bandaríkjaforseti sagðist að minnstukosti í gær staðfesta lögin tafarlaust verði þau samþykkt í þinginu. Utanríkisráðherra Bandaríkjanna Anthony Blinken tók svo í sama streng í morgun. And I would just remind the profound stakes that the United States has in Ukraine's success. If Putin is allowed to proceed with impunity, we know he won't stop at Ukraine and we can safely predict that his aggression will continue. Blinken ræddi stöðuna í Úkraínu og sífellt versnandi ástand í Miðausturlöndum við kollega sína frá G7-ríkjunum á Capri á Ítalíu í dag og sem fyrir mikið í húfi. Að minnsta kosti ef marka má forsetisráðherra Úkraínu sem var afdráttarlaus í viðtali við breska ríkisútvarpið í morgun.
Hann er í heimsókn í Bandaríkjunum til að tala fyrir stuðningi við Úkraínu og segist hóflega bjartsýnt fyrir atkvæðagreiðsluna í þinginu á laugardag. And we need this money yesterday, not tomorrow, not today, but yesterday. Smíhal segir heimsbyggðina alla eiga mikið undir því að Úkraína sigri í stríðinu við Rússa, ellegar haldi Pútín bara áfram. In the end of the day it could lead to the third world war. Á sjötta tug Grindvíkinga fjölmennt á Austurvöll í dag til að mótmæla seinagangi fasteignafélagsins Þórkötlu á uppkaupum húseigna bæjarbúa. Sverrir Árnason, einn þeirra sem stóð að mótmælunum, segir félagið hafa haldið Grindvíkingum í spennitreyjum, hingað til hafi ekkert staðist sem fasteignafélagið hafi tilkynnt. Sko, það er 6 mánuði frá því mistum heimlokar og það er ekki hægt að leggja þetta á. Þetta er allt og mikið og mér finnst, eins og ég segi hérna, meiri krafti uppkaup bara strax. Nú búið að leysa sér tækni vandamál, vinnubröðin koma hrein og það minnstakosti tvöfalda bara með andfaldið sem er að vinna í þessu. Og það búið að leggja miljardi varnagarð og svona, en við verðum að hugsa fólki hvernig það líður og það verður að afgreita bara fljótt og vel. Ég er bara komin aðeins til að mótmæla hvernig fari með okkur Grindvíkingana. Ég þurfti að taka brúalán í gær og fari til að komast í kaupsamning af því að ég var bara á leiðin á götuna með börnum mín 30. apríl. Ég er bara ösku vondur. Þessi framkvæmt á þessu, já, þessu Þórkötlu batterí, þetta er bara myrkur á mannaskítur, það er ekkert annað orðið við það. Að vera að búa til eitthvað svona batterí til að þvæla þetta, búa að gera okkur að tilraunadýrum í einhverju stafrænum ferli og draga þetta og fólk er að missa frá sig. Nú framkvæmtastjóri fasteignafélagsins Þórkötlu segir skilja gremju Grindvíkinga. Hann segir samninga við lánastofnanir hafa gengið hægt en bætir við að gera mig ráð fyrir að 150 kaupsamningar verði gerðir við Grindvíkinga í næstu viku en þegar hafa 126 samningar verið samþykktir. 11 kaupsamningar hafa verið full kláraðir. Þetta eru náttúrulega í eðli sínu sko flókin viðskipti og þó að kannski hverjum einum finnistu ekki flókin fyrir sig að þá erum við hér að tala 700 fasteignaviðskipti. Þetta er í fyrsta skipti sem að þetta er gert þessari stærðagráðu. Og þó að lögin séu að mörgu leiti skýr að þá ber okkur að skoða hvert mál og það erum við að gera og það tekur bara sinn tíma. En það gera sér allir grein fyrir því bæði stjórnvöld og við að Grindvíkingar er í erfiðri stöðu. Það er allir að reyna að vinna á þeim nótum að afgreiða þessi mál fljótt. Það er svona eins og maður segir eftir á má kannski velta einhverju fyrir sér en þetta var allt gert með góðum vilja og góðum ásetningi. Nú standa yfir boranir í hafsbotnin þar sem væntanlegir brúarstólpar Sundabrautar eiga standa. Starfsmaður Vegagerðarinnar segir bergið ekkit sérstakt en duga fyrir brú. Fer þetta ekkit áfram, þetta gengur ekki um að 3 mínútur. Þetta liggur ekkit á. Það liggur kannski ekki lífið á að koma prammanum út á sundin þótt ýmsum þyki kannski tími komin á Sundabraut. En hún gæti verið að nálgast. Nú verið að rannsaka undirlag brúar og það meðal annars gert með því að bora í hafsbotninn. Hvað ertu að rannsaka? Herri, núna erum við að bora fyrir veglínunni, fyrir Sundabrautina sem kemur einnig yfir. Og til þess að bora niður í klöpp úti á sjó þarf pramma eins og þennan. Hann þarf að vera stöðugur. Hefur því 4 fætur sem stungi er niður í botninn og pramminn þannig stiltur af áður en borun hefst. Þú finnur klöpp? Já, var á 30 metra dýpi hérna. Friðrik segist telja að samtals verði boraðar 600 holur, bæði á sjó og landi. En af hverju þarf að bora þessa holur? Fyrir brúna sem kemur hérna fyrir Sundabrautina, þegar hún kemur, ef hún kemur. Vel hefur gengið að bora, eiginlega langt betur en vonir stóðu til. Regna var með í fyrstu, hægt verið að bora 2 holur á dag, nú eru boraðar alltaf 6 holur. Er þetta gott berg? Nei, ekkert. Eða þú veist, þetta virðist vera líka mikill jökulruðningur inn undir, sko. Og bergi er ekkert voðalega hart, sko, en þetta er alltaf lagi. En nóg til þess að bera brú? Já, ég, alveg nóg, sko. Aðbúnaður borð fyrir kallana er ekki stórbrotin, en fullnægjandi. Skipstjórinn er líka vel stjóri og kokkur. Já, ég sé að þið hefur gert vel við ykkur í hátíðinu. Já, það var búin að ákveða þetta. Takk einn takk. Við komum í grillið í morgun. Ég ætla að vera að henda því, ég tók frekar ákvörðum að koma með að hinga. Það er svínakjöt í alrétt og eitt sett í... Eitt sett í eftirrétt. Eitt sett í eftirrétt. Það gerist ekki betra. Það gerist ekki betra. Þetta er helviti gott.
Kostingar hefjast á morgun í fjölmennasta ríki heims. Tæpur milljarður er á kjörskrá á Indlandi og þar eru 2600 flokkar í framboði. Verið er að dusta ríkið af kjörkössum, kjörklefum og talningavélum víða á Indlandi. Lot of efforts have gone, lot of preparatory activities have been done, so we are confident that elections will be conducted in a free and fair manner. Og undirbúningur er nauðsynlegur fyrir kostningarnar sem standa í 6 vikur eða fram til 1. júní. Búist er við niðurstöðum þann 4. júní. Á Indlandi búa 1 miljardur og 420 miljónir, fleiri en í nokkru öðru ríki á jörðinni. Íbúar Indlands telja fleiri en íbúar Bandaríkjanna og Evrópusambandsríkja til samans. Af þessum tæpa 1,5 miljardi eru 969 miljónir á kjörskrá. Það eru 12% jarðarbúa. So for me, I think the biggest issue is probably job creation and employment opportunities. En Indland er ekki aðeins fjölmennt, þetta er líka víðfemt. Kjósendur eiga ekki að þurfa að ferðast meira en 2 km á kjörstað. Það þýðir að kjörstaði telja heila miljón. Sá fámennastir eflaust í Malogam, austast á Indlandi, þar sem einn er á kjörskrá. Kosið er í 543 sæti í neðri deild indverska þingsins sem kallast Lok Sapa. Sætin eru reyndar 545 í heildina en síðustu 2 kýs forsetin. Og kjósendur hafa úr ýmsum að velja í þingsætin. 2600 flokkar eru í framboði að þessu sinni. Flestra augu eru þó BJP-flokki forsætisráðherrans Narendra Modi sem sækist eftir að halda embættinu þriðja kjörtímabili í röð. Flokkur hans fekk 303 sæti í síðustu kosningum. Flokkur Modis er þjóðernis sinnaður hindúaflokkur sem nýtur víðtækstuðnings meðan annars þessara dansglöðu manna. Mr. Modi's ultimate goal is to strengthen Hindu nationalistic politics more and more and more and eventually reach a stage when ideological contestation ceases in India and there is no opposition to any of the programmatic initiatives of the government. Hatturs orðræði garð múslima hefur aukist mikið í valdatíð Modis og sömuleiðis hefur verið þrengt verulega fjölmiðlafrelsi í landinu. സാധാരണ കഴിഞ്ഞ കാലങ്ങളിലൊക്കെ എന്ന് പറഞ്ഞാൽ മാധ്യമപ്രവർത്തകർ നടത്തിയിരുന്നത് എന്ന് പറയുന്നത് പ്രതിപക്ഷത്തിൻ്റെ ശബ്ദങ്ങളാണ് ഉയർത്തിക്കാട്ടിരുന്നത് ഇപ്പോൾ പ്രതിപക്ഷത്തിൻ്റെ ശബ്ദങ്ങൾ ഉയർത്തുന്നതിന് പകരം സർക്കാരിനെ ഗ്ലോറിഫൈ ചെയ്യുന്നു അതിന് വ്യാജ വാർത്തകൾ സൃഷ്ടിച്ചുകൊണ്ടിരിക്കും Skiptar skoðanir eru ágæti sameiningar sveitarfélaganna Voga, Reykjanesbæjar og Suðurnesjabæjar meðal íbúa. Bæjarstjóri Vogar segir að ef farið verði í formlegar viðræður, verði kosið sameiningu vorið 2025 og nýtt sveitarfélag taki til starfa 2026. Bæjarráð Voga samþykkti á fundi í september í fyrra að hefja samtal við nágrannar sveitarfélög mögulega sameiningakosti. Reykjanesbær og Suðurnesjabær tóku vel í erindið og fundir hófust en Grindavíkubær afþakkaði þáttöku. Bæjarstjóri Voga fer fyrir verkefnahópum óformlegar sameiningaviðræður en boðað var til samráðsfunda með íbúum sveitarfélaganna í vikunni. En það er svona bara kannski klassískt að fólk velti fyrir sér, missu við sérkenn okkar, verðum við útundan, við erum kannski minni heldur en þau og verðum við einhvern veginn afgangsstærð. Það er bara svona eðlilega spurningar og áhyggjur og við þetta bara rýnum það og hlustum á það. Næsta skref sé í höndum bæjarstjórnana þriggja að taka ákvörðun með tilliti til niðurstaðna íbúafundana hvort farið verði í samningaviðræður. Það liggi fyrir í síðasta lagi í júní. Ef að sveitarfélögin samþykkja að fara í formlega viðræður, þá gerum við ráð fyrir því að það verði kosið sameiningu þessara þriggja sveitarfélaga vorið 2025 og nýtt sveitarfélag taki síðan til starfa afloknum sveitarstjórnarkosningum árið 2026. Keflavík, Njarðvík og Hafnir sameinuðust í eitt sveitarfélag, Reykjanesbæ, árið 1994. Þar búa rúmlega 22.000 manns. Sandgerði og Garður sameinuðust árið 2019 undir nafninu Suðurnesjabær og íbúafjöldi tæplega 3.900. Þá búa 1.500 manns í Vogum. Ef af sameiningu verður hið nýja sveitarfélag nærri jafnfjölmennt og Hafnarfjörður. Bæjarstjórn í Reykjanesbæ segir til mikils að vinna með sameiningu. Betri þjónusta fyrir alla, það væri betri nýting á fjármagni, lægri rekstrakostnaður, svona yfirstjórnar og slíkt og vonandi þá meiri ánægja íbúa bara. Réttastofa fór á stúfana og ræddi við íbúa sveitarfélagana hugsanlega sameiningu. Ég ekki alveg búin að gera upp hug minn. Ég hef áhyggjur að því og svo auðvitað alltaf eitthvað jákvætt sem kemur með sameiningu en svo hef maður áhyggjur af innviðum til dæmis
sem myndu þá kannski ekki fylgja með Ég bara ekki trygginn að því. Ég vil bara halda vogunum hérna út af fyrir sig. It would be good if it is for the interest of the people, you know. If it is good, if people are happy, it's gonna benefit them. Ég á móti þessari sameiningunni. Þetta bara fínt eins og Akkurrið við horfum saman á stofun sem er á hvínandi hausnum. Já, það gæti alveg verið sniðut, held ég. Ég líst bara vel að þetta verði saman allt saman. Og komum bara tími á það. Tjöld sem talin eru að hafa hangið í lögréttuhúsinu á Þingvöllum á síðari hluti 18. aldar og eru í eigu þjóðminjasafnsins í Skotlandi, eru á leið til Íslands. Lilja Alfreðsdóttir menningar og viðskiptaráðherra skoðaði tjöldin ásamt forsetahjónanum Guðna T.H. Jóhannessyni og Elísu Reid í opinberri heimsókn í Skotlandi í vikunni. Þjóðminjasafn Íslands í samstarfi við þjóðgarðinn á Þingvöllum fær tjöldin að láni og verða þetta sýnis á sýningu í tilefni 80 ára lýðveldisafmælis Íslands í sumar. Lögréttutjöldin svo kölluðu voru seld skoskum ferðamanni árið 1858 eftir að hafa verið á Bessastöðum hríð. Þau eru skreytt með útsaumi og áletrunum, á öðru að finna spakmæli en hinu brot úr Passíusálmi eftir Hallgrím Pétursson. Vegna miklu í samhæfingarstöð almannavarna gæti þurft að flytja hana í bráðabirgðahúsnæði. Yfirstjórn almannavarna lýsir vonbrigðum með að ekki sé gert ráð fyrir byggingu nýrrar björgunarmiðstöðvar í fjármálaáætlun ríkisstjórnarinnar. Til þess að hreinsa út mygluna þarf að ráðast í framkvæmdi sem taka nokkra mánuði. Starfsemin í samhæfingarstöðinni raskast mikið. Þetta er mjög snúið verkefni en við getum ekki annað en farið, fundist að það sem við getum boðið starfsfólkinu okkar upp á betri vinnaðastu og við getum alls ekki verið með starfsemi hérna á sama tíma og eru mikla framkvæmdir inn í rýmunum. Það er bara ekki hægt. Fyrir ofan samhæfingarstöðuna myndaði stór vatnspollur sem talin er sökudólgurinn. Engin niðurföll og ekki neitt, þannig að þarna hefur bara vatnið safnast fyrir bara í mörg ár, örglega. Lengi hefur staðið til að byggja björgunarmiðstöð sem hýsa myndi þá starfsemi sem nú í Skógarhlíð. Ekki gert ráð fyrir henni í fjármála áætlun stjórnvalda. Víðir segir það mikil vonbrigði. Framkvæmdasýsla ríkisins hafi reiknað út mikinn sparnað. Við erum líka bara með ákveðin hluta starfseminni eins og tlumis hér í Skógarhlíð þar sem að plássið bara orðið og lítið. Þetta er sprungið utan á okkur og svo kemur myglan í ofanálag. Endurtaka á loftgæðamælingar og komi ljós að vinnuaðstaðan sé óásættanleg, segir Víðir að grípa þurfi til neyðaraðgerða. Það er engin í húsakinu Landsbjargar þessa stundina því hér er verið að hreinsa húsnæði vegna myglu. Mygla greindist þar í nóvember, húsgögn og tækjabúnaður var fjarlæður og sótthreinsa þurfti nánast hverja einustu bréfaklemmu. Þarna starfa á þriðja tug manna og til stendur að koma húsgögnum fyrir á morgun eftir gaggerar endurbætur. Fyrir hálfu mánuði gátu starfsmenn sjómælinga Landhelgisgæslunar komið til starfa í sitt vinnurými en þar þurfti að brjóta upp gólf á 4 metra kafla til að fjarlæga mygluskemmdir. Myglan var á matseilinum í mötunitinu sem var lokað vegna leka í 6 mánuði. Framkvæmdastjóri neyðarlínunnar tekur undir með Víði vonbrigði yfir að ekki sé gert ráð fyrir nýrri björgunarmiðstöð næstu árin. Þetta eru gríðarleg vonbrigði og kannski ekki til þess að auka manni geðprýðina en kaldani örlaganna virðist nú sem vera svo að langvarandi almannavarna ástand sé að hafa áhrif á það að það sé bara þessi bygging sem slegin að borðinu næstu 5 ár. Saga Björgvinsdóttir nemandi í grunnskólanum á Ísafirði setti í dag glæsilegt íslandsmet í skólahristi. Saga keppti í svokallari hristigreip sem gengur út að hanga á slá í sem lengstan tíma. Fyrra íslandsmet var 17 mínútur og 20 sekúndur og var sett í fyrra. En Saga gerði gott betur og bætti það tæplega 3 mínútur. Hékk hún á slánni í sléttar 20 mínútur. Ekki aðeins fær hún nafnsitt skráð á spjöld söguna, heldur fær hún síma í verðlaun. Og salurinn telur niður í nýtt Íslandsmet. Við erum að fá Íslandsmet í beinni, góðir áhorfendur. Þetta er ekkert smá. Og það komið Saga Björgvinsdóttir fyrir grunnskóla á Ísafirði. Það nýtt Íslandsmet. Til hamingju Ísafjörður, þið eru með Íslandsmet hafa í salnum. Já! 20 mínútur, já. Það meður niður. Já, já. Saga frá Ísafirði. Ég trú ekki að það sé lagi með lófana. Og Saga, það er Íslandsmet, 20 mínútur. Þetta er bara geggjað. Hvernig ertu í lófanum? Ég bara ágæt. Gætu þið fengið að sjá lófana aðeins í mynd? Gætu þið sýnt myndavélina aðeins? Menningarmálaráðherra Danmörku vill fjölga styttum á konum en einungis eina hverjum 10 styttum í landinu er á konum. Fleiri styttur eru á goðsagnapersónum en konum í Kaupmannahöfn.
Bronshúðuð eftirmynd af danska rithöfundinum Karen Blixen var afhjúpuð í Kaupmannahöfn í Danmörku í gær á fæðingardegi skáldkonunnar. Þar voru þó nokkur samankomin, bæði til að heiðra minningu Blixen og einnig til að gleðjast yfir fjölgun styttna af konum í höfuðborg Danmörkur. Det betyder rigtig meget, det er på høje tid. Både at Karen Blixen får en statue, at vi i København får en statue af hende, men i høj grad også at vi får en statue af en kvinde, og også skabt af en kvindelig kunstner. Det mangler vi i den grad i København, og vi har brug for det. Jakob Engel-Smith, menningamálaráðherra Danmerkur, hefur lýst yfir vilja til að jafna kynjahlutföllin meðal eftirmynda fólks úr grjóti eða málmum. Þar eru konur nefnilega ekki sérlega stór hluti af heildarfjöldanum. Ein af hverjum 10 styttum í Danmörku er af konum. Og í Kaupmannahöfn eru fleiri styttur af goðsagnapersónum en af konum. Og Bergsteinn, hvað bjóðu þið upp á í Kastljósi kvöldsins? Við ætlum að fara á Feneyja tvíæringin en íslenski skálin verður opnaður í kvöld. Það vakti líka heimsathygli þegar fulltrúar Ísraels lokuðu sínum skála í gær þar til vopnahlé hefur náðst á Gaza. Fulltrúar Kastljóss eru að sjálfsögðu á staðnum. Við ætlum líka bændur fyrir norðan sem eru orðnir hundleiðir á kuldatíðinu og þurfum að fara að komast í vorverkin og skellum okkur loks á hjólabretti og kíkjum á eina glæsilegustu hjólabretta aðstöðu í Evrópu sem opna bráðum í Hafnarfirði. Takk fyrir þetta Bergsteinn, við ætlum að líta til veðurs, það verður hægviðri í kvöld og í nótt og það rofar allvíða til og kólnar. Vaxandi suðaustanátt á morgun 8-13 síðdegis með slyddu í fyrstu en síðar rigningu sunnan og vestanlands er hægari og þurrt fyrir norðan og austan. Hlýnandi veður. Kristín Hermannsdóttir veðurfræðingur fyrir nánar yfir þetta allt saman strax að loknum íþróttafréttum sem Kristjana Arnarsdóttir sér í kvöld. Dregið var í riðla fyrir Evrópumót kvenna í handbolta sem framfyrir nóvember og desember í dag. Ísland verður í riðli með Hollandi, Þýskalandi og Úkraínu. Sebastian Alexandersson mun stýra kvennaliði Víkings í handbolta á næstu leiktíð. Þjóðverinn Manuel Neuer sló met í meistaradeildinni í fótbolta í gær og það var góður dagur hjá Íslendingaliði Melsungen í handboltanum. Íþróttir hér rétt á eftir. Og það var helst í þessum fréttatíma fjölmargir sem teknir eru við innflutning á fíkniefnum til landsins sitja í gæsluvarðhald á Hólmsheiði. Hópurinn hefur stækkað á undanförnum árum og kemur í veg fyrir að fangar geta hafið afplánun dóma sinna. Forsætisráðherra Úkraínu segir þriðju heimsstyrjöldina geta brotist út ef Rússland vinnur stríðið. Mögulegt að frumvarp 20 milljarða dollara stuðning við Úkraínu verði samþykkt í Bandaríkjaþingi á laugardag. Bormenn frá Vegagerðinni kanna jarðlög á hafsbotni fyrir væntanlega sundabraut í Reykjavík. Vinnan gengur vonum framar. Tæpur milljarður eða 12% jarðarbúa á kjörskrá á Indlandi. Þingkosningar hefjast á morgun í þessu fjölmennasta ríki heims. Þessum fréttíma að ljúka. Það kom það íþróttum veðri og svo að Kastljós. Það eru næst fréttir hjá okkur í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld. Og nýjustu fréttir má alltaf finna á rúv.is. En við á fréttastofuna ætlum að segja þetta gott að sinni. Verið sæl.